Ma olen mingi 9% kindel, et ma olen vales kohas. Mis korras sa ole võiks? Katsetame. Ja lihtsalt see oli ainus eriala, kuhu ma kandideerisin. Ka natuke energiat. Staar tuli. Ma tegin nagu hästi üks boho kodu. Ei tea, kui kellelegi on jäänud mulje, et see valmis. Minule. See ei ole. Tere hommikust. Täna on meil plaanis üks väga vinge episood, aga täna on samal ajal ka teisipäev. Ja teisipäev tähendab, et mul on veel kool. Me lähme kooli. Ma teen 2 matemaatika teema peale 2 tunnise kontrolltöö. That's a first. Tunnen ennast tänase episoodi koha pealt väga hästi. Ma olen üli prepared, nagu ma tunnen ennast väga hästi selle skripti osas, ma tunnen hästi selle video osas. Mul on kõik asjad läge pakitud. Saame hakkama. Again, a fit check on ju, kampsun vibes. Ja ma kannan kampsuneid vibe. Ja siis tegelikult siin on Robis Evert Boomi merch. Noti, noti. Mul on teile tegelikult väga mitu uudist, mida rääkida, nii et get ready. Sain ma nüüd koolis lõpetatud, kontrolltöö läks väga hästi, ime ilus ilmanõues, nii et ma ei tea, mul on tuju hea, kõik on suurepärane. Ma tulin korraks rokka väikse snacki järele, sest me juba 3 tundi pärast peaks alustama. Ma tellisin boostist mingi uue smoothie, nii et ma isegi maistan seda enne, maistan seda taste testi jaoks. See on mingi super fruit proteiini smoothie, aga see maitseb väga sarnaselt mingile vanale, mis nende retseptis oli võibolla lihtsalt muutsid paresti. Võtsin talle või singi ja juustu croissanti. Aga põhimõtteliselt Kaisa tuleb siis tänasele salvestusele Lääne-Virumaalt ja tal ei läinud auto hommikul käima. Väljas oli -23 kraadi ja mul oli auto akku täiesti tühi ja ma pidin Lääne-Virumaalt tulema hakkama. Ja nüüd ma lihtsalt hilinen salvestamisele 1,5 tundi. Varsti näeme. Hea, et oli sellega vist, ma sain aru veidi arvestanud, et ta oli veidi aega kogund. Minu jaoks töötab väga hästi välja, sest ma saan käia oma ema juurest läbi. Võtta sealt ühe presskannu. Iga kord, kui mul alarm tuleb, mul jookseb kokkust, mul ei tule meelde, mille pärast saab. Ma võtan siit paar ramsu oma croissantist, teeme väikse lunch breaki koos. Võtame presskannu, siis me juba suundume Laura juurde. Ma muidu oleksin väga stressed, aga nagu ma ütlesin, õues on nii ilus päev, mu tuju on suurepärane, töö on hea, ilusat, mis iganes päeva teile, mis iganes päeval te vaatate. Minu jaoks on teisipäev, need ilusad teisipäeva. Mul tegelikult on veel kiirelt üks topic, mille osas ma tahaks tegema oma mõtteid jagada. Ma hetkel hakkan siin sõitma, ühe käega söön siin võileiba, onju. Puutun siis igapäevaselt kokku ühe teatud inimesega, kelle soov, tungiv soov on ma esimeseks autoks saada manuaal. Ja mu küsimus on kõikidele, kellel, kes soovivad ise manuaali. Ma saan aru, kui ma ei tea, manuaal on odavam või see auto sulle paratamatult tuleb, ükskõik on ja saab hakkama. Aga minu küsimus on kõigile, kes ise vabatahtlikult soovid endale manuaali, kuidas te roolis sõidate? Kas te olete nii prood lihtsalt, et te harjute ära ja see käiguvahes käib lihtsalt nii ruttu? Nagu mul on tunne, et tekiks mingi olukord, ma peaks kõik oma võilevad käest viskama ja hea, kui siis auto nagu tee peale jääb. Nii et antke kõik teada, kes manuaaliga sõidate. Antke teada, kui mugav on ja kas te üldse saate roolis süüa. Mind päriselt huvitab. Siin siis ka see manuaal käigu kastiga auto vaja. Minu tehnika on siuke, et vasaku käega roolin. Parema käega siis siin olen võileiva ja siis ta 3 näpuga vahetan käiku. See on siuke kõrgem pilotaaž juba. Rootsi tuleb välja, et see on mingi tavaline asja, mis inimesed teevad. Aga tegelikult ei tohi roolis süüa. Inimesed ärge süüge roolis. No nii, ma jõudsin mingi 10 minutit varem. Ma olen mingi 9% kindel, et ma olen vales kohas. Ma olen reaalselt käinud Laura juures ja mul on täiesti null mälu. Ja kas ma ei tunne seda kohta ära või mida, aga ma olen omadega eksinud. Mis korras sa ole võiks? Katsetame. See oli kõige lootused omasi üldse. Ma sõitsin nii palju valesti. See rajoon, kus kui sa sõidad natuke valesti, on nagu põhimõtteliselt pekkis. Ja mul hea meelt, me lõpus kohal jõudsime. Mida? Ei salvesta. Salvestus, aga mälukaarti ei olnud.
reaalselt kui rumal on nagu olnud. Kolmas aasta oli kindlasti kõige praktilisem ja no pluss siis sa teed seda lõputööd, aga meil alla poolte lõpetas. Et kui meid alustas äkki 40 midagi sellist, siis meid lõpetas lõpuks mingi 15 kuni 17 inimest. Ja lihtsalt see oli ainus eriala, kuhu ma kandideerisin ka. Päriselt, siis sa panid kõik oma õunad ühte korvi. Reaalselt ja sinna oli nii raske sisse saada. Ma ei kujuta ette, kuidas praegu on. Praegu on ka räige. Aga raske. Minu mõelest see oli mingi, ma ei tea, 13 tahtjat ühe koha peale või midagi sellist. Ja natuke No nii, saime episoodi lõpuks ometi salvestatud kõikidel neid takistusi vaatamata. Kuidas meeldis? Väga meeldis, minu mõelest sa põed üle, nagu minu mõelest sa räägid väga hästi ja sa tegelikult võid palju vabamaks ennast lasta. Nagu ka episoodis välja reklaamitud, siis tänane kaadritaguste video keskendub sisekujundusele, sest meil on siin värske ja äärmiselt professionaalne kodublooger. On küll sellepärast, et sinu sellest kodust tehti buduari artikkelausa ja kui see ei ütle professionaalne, siis ma ei tea, mis ütleb. Ja ma olen käinud Loora juures üks kord peol ja see oli õhtul, ma isegi tunnud ära seda asukohta, nagu ma eksisin ära, sest ma ei mäletanud sellest mitte midagi. Ja no pimedas, eriti kui on valge kodus, pimedas, aga valge on hoopis teine asi ja see on nii uskumatult ilus. Ma valmisin ette kiire interviu, seoses sellega, kuidas mina ka endale nii ilusa kodu saaksin põhimõtteliselt. Kuidas enda kodu dekoreerida, kui sa oled on a budget ja sul ei ole tervet varandust selle jaoks? No ma ütleks, et Eestis on see pigem nagu keeruline, ma ei saa sulle öelda siin, et nagu jah, see on mingi nii lihtne, et ilmselt on nagu inimesed, kes ütlevad sulle seda, aga ma ütleks, et see on pigem raske eriti, kui sul on nagu mingi teatud nagu stiil, mida sa tahad läbi öelda, et sa ei saa igat suvalist asja võtta. Eriti kui sa ei taha, et sinu kodu näeks välja nagu IKEA showroom, et siis see nagu pigem on raskendatud, aga kui keegi tahab mingit spetsiifilisi poode, siis ilmselt ma ikkagi pean nagu IKEA soovitama, sest see on taskukohane ja tihti peale teevad erinevate designer toodete odavamid versioone, et vaadata palikud, mis oleks võib-olla nii basicud, et nagu proovida leida mingeid absurdsemaid nagu obscuremaid asju. Minu mõelest see ongi täiega keeruline, et okei, et ma ei tea, mul meeldib valge esteetika, lähen iga, siis sa leiad sealt küll asju, aga täpselt nagu sa mainisid, siis sa näed, et mingi 10 su tuttaval on täpselt samasugused asjad kodus ja isiku pära jääb nagu väheseks. Põhimõtteliselt, nagu kui sa näiteks mööbli valid iga, siis pigem nagu taskukohasemad erinevad sisustuselemendid võid sa leida näiteks Zara Homeist ja H&M Homeist ja neil on mõlemal app ka olemas, et sa ei pea elama Tallinnas, et igakord neid asju omale tellida, vaid sa saad seda appis lihtsalt teha ja appis on tihti pärast palju suurem valik. Kokku soovid panni tuppa saada, eks? Aga siit võib-olla äärmiselt küsiksingi, et mis on sinu enda eeskujud või kes on sinu enda eeskujud või millised kontosid, kas oskad mõnda konkreetselt nimetada? No tegelikult Eestis on neid kontosid mega palju. Osad on nagu lihtsalt sellepärast, et näiteks ma ei pea igat kontoid jälgima, kellel on valge ja samasugune kodu, et tegelikult sa saad inspiratsiooni ka teistest kodudest. Et näiteks üks hästi populaarne Eestis on Home in Estonia ja temal on näiteks üks hästi boho ja hästi asjade külane kodu. See, et minul ei ole samasugune kodu, ei tähenda, et ma temast inspiratsiooni ei saaks, et tema käib tihti peale sõbralt sõbrale poes ja leiab sealt igasuguseid huvitavad asju, mida ümber töödelda, et ta jagab ka näiteks enda kontol nippe, kuidas vanad vaasid teha nagu tänapäevaseks ja kuidas mingid bukid üle lihvida ja siis need üle värvida. Paar tuli! Minu mõelest on täielik kunst osata esiteks jälgida kontost, mis sinu stiiliga üldse kokku ei lähe, aga saada ikkagi inspiratsiooni, aga teiselt poolt minnagi mingitesse pooditesse, kus miski pole sinu stiil või tundub, et mitte midagi pole ja sealt leida mingid väiksid isikupärast asju. See on täiesti kunst oma, et see võtab nii palju pühendumist. Ma arvan, et üks konto, kes on nagu kõige sarnasem minu kodule, kellel ma olen kõige rohkem inspiratsiooni saan, on Kristin Roodin Home, või siis Kristin Roodin lihtsalt. Paneme ekraanile. Sõike Rootsi blogger ja tal on nagu hästi sõike ilus minimalistlik maitse. Rääkides minimalistlikust maitsest, siis üks üli suur probleem, mis minul on, et mul on meeletult palju asju. Kui sa selle esimese kolimise kodust välja teed, sul neid asju jääb vähemaks, aga mul on neid nii palju ja üli suur probleem, või noh, mure, mis minul on tekinud, ongi, et kuidas jätta minimalistliku muljet samal ajal, kui sul on tegelikult palju asju, mida hoiustada. No põhiasi ongi see, et sa paned kõik oma asjad sahtlitesse ja kappidesse ära, et need ei vedeleks sul pindade peal, et sul võib olla nagu väga palju asju, aga su kodu saab ikkagi näha välja minimalistlik, kui sa lihtsalt oled need silma alt ära pannud. Et näiteks vannitoas, miks meil jääb sõike nagu bougie mulje, on see, et me ei hoia hambaharju, me ei hoia mitte mingeid hügieeni asju.
laua peal. Et meil on kõik hambaharjad asjad on meil sahtlites, kui me soovime neid kasutada või meiki asjad ei vedele mitte kuskil nagu kõik sahtlites. Teine asja, mis ma soovitaks, on see, et sa ei lähe nagu nips asjakestega liiale. Ma vajatan, kui ma olin äkki mingi 13 või 14. Lähed poodi, ma lähen toa kaunistusi ostma. Ja sa ostad korvi teie mingit väikeseid kujukes. Mul oli hästi palju purke, kus olid mingid kivikesed vasad. Siis teeb see kummut oli neid täis, siis seal oli veel see teadete tahvel, see pruun nagu korvis. Ja siis see oli ka veel mingi erinevaid pilte ja inspiratsiooni täis. See nägi kogu võttes nii kohutavalt kirju välja. Ma olen täpselt seal vahe peal, proovin olla hästi minimalistlik, aga samal asju on jube palju ja siis see on lihtsalt täielik mess kuskil vahe peal. Mul on muidugi see garderoobis üks suur läbipaistev kast, kus me hoiame oma nagu sitte lihtsalt. Et kõik mingid mängukaardid, mingid lendavad taldrikud, dokumendid. Sõike random stuff on meil lihtsalt kõik ühe läbipaistev kasti sees. Kus üles minul on nii, et kõik mu asjad on mu voodi all. Mul on see voodi viskeplahti, kõik on seal. Kas siin on mingi hoop peal? Et Igno, ta lihtsalt jookseb siit nüüd varsti. Oi, mitte milleski eksid. Pead ära kokku. Palun filmi teda. Rahuli siit maha või? Oi, võtab hoog üles. Aga kui rääkida stiilidest, siis ma mäletan, et su kodu Insta sa jagasid seda, et sul oli stiili muutus ja et sa ei tea nüüd, mida teha. Ja see on ka suur põhjus, miks mina näiteks ei ole julgenud eraldi ette võtta, et tavai, et ma nüüd valin ühe stiili ja ma proovin hästi seal stiili puhas olla, aga see lõpeb sellega, et ma olen lihtsalt üli basic ja ei ole mingit isikupära. Nii et ma võibolla küsiksin, et mida sa ette võtsid, kui sul see stiili muutus tuli või kuidas sa oskatasid mingi stiili valida. Ja põhimõtteliselt ma pidin nagu tunnistama endale, et ma olen nagu mööda pand sellega, mis mulle meeldib. Ma tegin nagu hästi sükse boho kodu, mul oli julub palju punutisi ja mingeid padjakesi ja narmakesi ja sükse boho mingi sõna otsusemas mõttes. Sain aru, et oh my fucking god, mulle ei meeldi need kodud käima see boho stiili. Mulle meeldib palju nagu teissugusem ja sükse nagu taanilikum, sükse minimalism ja nii edasi. Aga mis ma saan nagu enda kaitseks öelda on see, et kuna kõik sellised kallimad esemed kodus ma ei ole teinud mingisse kindlasti stiili, siis ma ei pidanud minema uusi kappe ja köögimööblitas. Minu soovitus on hoida kallid asjad neutraalsena. Tipp Looralt, ärge tehke kalleid mööbliesemeid mingis kindlasti stiilis. Aga see oli esimene asi, mis ma sult küsisin, kui ma siia täna tulin, kui sa ütlesid, et ma tohan oma köögilauda välja vahetada. Ja siis mul tekis kohe küsimus, et mis saab nendest topelt asjadest, sest see on täpselt see asi, mida mu vanemad mulle alati ütlevad, et mõtle hoolega, mis tooli sa tahad, sa ei saa lihtsalt tooli välja vahetada, Maria, et mida sa nende topelt asjadega teed? Siis ma otsustasin, et mul on mõtekam, et hetkel müüki panna, sest on palju neid inimesi, kellele see stiil väga meeldib ja kes tahaksid neid asju, mis mul kodus on. Ja ma lihtsalt panin Insta stooris kõik müüki ja need läksid lihtsalt nii kiiresti. Mul vist ei ainult üks kuumund müümata, aga kõik muud asjad said mingi tunni aja jooksul välja müüdud. Sa veel ütlesid, mainisid enne seda ka, et tark on see müüjagi maha kohe. Minu mõelest eriti näiteks sinu puhul, kui sa oled neid seda boho stiili muidu täiega reklaaminud, siis sa oledki mingi sul on juba pildid, vaadake kui lahe see võib olla. Isegi kui mina nagu hakkasin oma kodu või tuba sisustama, siis sa pead mõtlema sellele, et mina arvasin, et jaa, mina teen kõik nii õige. Ja ma tean täpselt, kuidas ma tahan. Paratamatult trendid muutuvad, sa ise muutud ja maitse muutub. Et võibolla nagu lastagi nagu veits lõdvemaks selle koha pealt, et sa ei pea igas asjas olema 100% kindel. Ja ma siia päris lõppu veel küsiksin, et on sul mingeid ägedaid tulevikuplaane selle korteriga? Ma ei kujuta, et ühtegi stiilimuutust, ma saan aru, plaanis ei ole, aga mingisugune ese, mis veel puudu on või ma ei kujuta, et mingi üllatus? Jaa, no mul on täiega, mul ei ole korter nagu üldse valmis, et ma ei tea, kui kellelegi on jäänud mulje, et see on valmis, siis see ei ole valmis. Et tegelikult mul on siin kõrval tuba, mis on täiesti tühi, kus Eerik nagu hetkel on oma arvutiga, aga see on täiesti sisustamatu tuba. Et minu selle aasta plaan on selle toaga tegeleda, siis köögis ma sooviksin endale uue söögilauast ja uued söögitoolid, et see läks sõike mõnus koht hängimisega. Võibolla kunagi uus Stevani laud, sest ma tunnen, et... Nii meeldib see! No vast ära! Ma tunnen, et ei ole enam see fookuspunkt, mida ma siia tuppa soovin. Mul on tellitud juba kirjutuslaud ja mul tuleb siia üks valge tugitool. Siia ilmselt võiks kunagi kunst tulla. Ja kuna see valge diivan ei ole üldse praktiline mu kassiga, nagu sa näed, siis meil on siin katted peal, mis on mu emad saadud. Et siis võibolla kunagi tulevikus ostan ka uue diivan, et hetkel
kokku on nii ruud. Et hetkel lihtsalt ei ole mõtet raha uue diivani peale panna. Palju muudatus on plaanis, nii et see ongi nagu kasvav projekt, nii et kui sa jälgid mind, siis seal on nagu pidevalt mingit uut stuffi. Nagu. Jaa, nii et kõik, kes on huvitatud, siis kindlasti mingi followge Laura Home on ta vist Laura sul konto. Jaa, ja kõik, kes keegi, kes tahaks sul pole endal uut diivani lauda, siis läheb suure tõenäosusega peagi müüki. Pääsõnaga, mul on hea meel, et sa mu videosse tulid ja podcasti tegid. Mul oli nii uskumatult tore ja ma teen reaalselt ise endale inspo piltesid praegu, sest ma räägin, ma ei kavatse alla anda, ma kavatsen proovida enda tuba ikkagi sisustada, mis sest, et ma hiljem kolin välja, siis vähemalt ma jätan ilusa toa oma vanematele. Sain väga palju inspiratsiooni ja ka reaalseid praktilisi tippe sinult. Loodan. Ja, nii et suur aitäh, ma loodan, et teil oli lõbus ja praktiline seda kuulata ja kindlasti minge kuulake ka meie episoodi, kui te seda veel teinud ei ole. On sul videosse veel mõni viimane sõnum või tervitus? Jälgige meie Instagramis LauraXO ja Laura Home kontol ja please TikTokis ka not Laura. Toi, thanks! Ja kutsusid mind ja mul oli tore. Väga hea kuulda, nii et teiega kuuleme juba järgmisel nädalal uue episoodiga. Ciao! Bye!